Untuk selanjutnyaèpon, ghi ka'dinto kami pasrahkan waktu seluas-luasèpon dâ' ka Habibana Syekh Raden Kiai Haji Muhammad Thohir Zain Abdul Hamid. Kepada beliau, waktu sareng tempat abdhina ngatorraghi. Halo guys, Thohir di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Du'a nèka èdhâbuwâghi Qur'an atas lisanna Nabi Musa alaihi salam. Karena bâkto ghi' kènè' beliau adhâ'âr mardhek asa. Jadi diselametè dâri pegghella Fir'aun. Dan beliau andi' penyakit, ca'na rèng Indonesia pelo, lho. Napa ta' patè bisa dhâbu lancar ka'issa. Dhâddhi pelat ca'na rèng. Napa pokokna cè' langkan mardhek kan, bâdâ ta' saèan. Alhamdulillah, ètarèk bi' Allah, cabut, pas yafqahu qawli, paham. Kaulâ termasuk orèng sè ghi' kènè' nèka dhâbuna napa, bâ'na ta' mon thaliqul lisan, tapè mangkèn kaulâ tokang pidato. Kaulâ ta' nyaman aku nèka, karena kaulâ bânnè kèya YouTube sih. Nèka sabâ' YouTube, kaulâ ta' andi' akun YouTube sama sekali ta' andi'. Dhâddhi, apa-apa sè bâdâ YouTube, sè bânnè dhing kaulâ. Kèng orèng, la kala la ta' napa, kor èdhâtaghi kadâ', tako' pas kalèro, pateppa'. Sè kaulâ hormatè para kèyaè, para alim. Kaulâ ta' matora ulama, karena ulama nèka berrâ', jama'an lafat alimun. Jadi, pon Alfiyah ka'issa, "Wa li karimin wa bakhilin fu'ala, kadzalika madhuha qad ju'ila," jadi, mangkana mon koca' al-allamah kadhâ' ghunong, istilah kè seppo dâri Jhâbâ'ân biasana. Karena ya ghunong aja rajan. Alimun nèka syadidul ilmi. Syadidul alim. Dhâddhi jama'an ulama. La, ya, kadhâbuna apa kaulâ? Seandainya engko' bân bâ'na rèya èopo' ka Imam Ghazali sè ngarang kitab Bidayatul Hidayah nèka, maka juwa andi' madrasah nyamana Nidhamiyah. Engko' bân bâ'na jelas ta' kèra maso' madrasah jiyâ. Karena madrasah nèka speknya tinggi sekali. Lah, mangkèn nèka mon dhâddhi kèyaè ghâmpang, alim ghâmpang, dhâddhi alimun nèka malarat. Lebbi-lebbi salèrana sè molja tuan rumah Kèyaè Haji Nawawi, kaulâ tapangghi partama kalèna, kaulâ la terro onènga sè koca' mattowana Tad Juri bân Tad Muhajir karè napa, kaulâ ta' tapangghi. Pas jhughân dâ' ka Kèyaè Haji Muhammad Romli Fakhri. Nah, nèka pengurus NU nè. Ta' bângal ngoca' takbir kaulâ tako'. Pas, Kèyaè Lora Haji Zainal, terus jhughân Kèyaè Ali Mufi. Tentu saja nèka nè, alè' kaulâ, Sayyidul Ah, Kèyaè Haji Muhammad Isbat bin Abdul Qadir Al-Karim, Ibnul Karim, bân sadhâjâ para kèyaè ka'ènto. Kè Mas'udi, pas bâdâ nèka Ustadz Syafi'i Robert Lee, Robert Lee nèka artèna robetal. Kèng ghun ghâèna Robert Lee, artis. Bân sè asalawat khoso'an bân kèyaè nèka. Sowarana saè. Nèka sè koca', "Idza wusila amru li ghairi ahlihi fantadhiru sa'ah." Ompa kaulâ sè asalawat kan budhu dhâggi'. Sareng jhughân Ka' Towan Juri, kaulâ sebenarnya berharap suatu saat besok kaulâ entar kantos salameddhân juri di DPR pusat sebenarnya. Kor bhâghus ka ommat bân bhâghus ka sakanca'an è Ka'bah. Dhâddhi, mon bhâghus pola abis, sè dhâddhina sè malarat. Mon bhâghus nèka ghâmpang sè dhâddhi, sè dhâddhi sè malarat mungkin nèka. Karena dhâbuna Sayyid Muhammad Amin Qutbi napa, "Ra'aitun nasa qad malu ila man indahum malu, wa man la indahu malu fa anhun nasu qad malu." Pokokna la manossa rè malu entar, condhung, ila man indahu malu, mon andi' pèssè, mon ta' andi' pèssè, fa anhun nas, maka buru manossa. "Ra'aitun nasa qad dhahabu ila man indahum dhahabu, wa man la indahu dhahabu fa anhun nasu qad dhahabu." "Ra'aitun nasa munfadda ila man indahu fiddah, wa man la indahu fiddah fa anhu nasu munfaddah." Hadza kama qala asy-syekh. La, kaulâ bingung. Nèka kaulâ ngarep kan marè nèka bâdâ semacam pertanyaan. Kaulâ palèng lebur sè ngajhâk pertanyaan. Kaulâ mangkèn setengah pensiun pon dâlâ pidato, males kaulâ pidato. Mon nèka apa kaulâ senneng? Karena lebur pertanyaan nèka. Wa qad izdada ilman, hadza. Kaulâ mator nèka saos. Sebagai orèng sè èajhâri tata krama bi' rèng towa, kaulâ mènta sapora karena dâteng nèka cè' lambâddhâ. Cuman sebelum sampèyan ngritik kaulâ, sampèyan ambu introspeksi, romana Tad Juri nèka bânnè neng kottha. Ghi' bânnya' hambatna molaè ghellâ' kassa. Bayangkan kaulâ ajhâlân nèka dâri Pellenga'an, ka Toampar, ka Omben. Maka anto, dhâsar bungka' kassa, nebbhu kawal, mon ta' èkawal, cekka' kassa. Wah, dâpa' kanto, Masya Allah, ya salam. Kaulâ wah onèng, "Al-a'rabu asyaddu kufran wa nifaqa." Orèng A'rabi nèka manglo jhâ' pangan asyaddu kufran wa nifaqa. Rèng Arab nèka Arab kan A'rabi cè' jhâuna kassa. Rèng Madhurâ jhâu nèka, nèka kan Bangladesh nèka. Bangkalan desa. Koca' Bangkalan kota, kaulâ lècèk. Ifkun kabir. Dhâddhi, sebelum nyella'aghi kaulâ, saporana ghellâ', sala'aghi sampèyan kandhâ'. Lah, masalahna kita, ra, lè' sampèyan nèka kan molaè lambâ' odi' pon. Ana ma' lorong ghun-pagghun rosak. Ijâ bupatina, iyâ, ta' ngurus bupati kaulâ. Sampèyan neng-enneng narèma bhâghus, narèma nètthok nèka bilâ mèn setuju nèka. Kaulâ saporana, kaulâ setuju tradisi Madhurâ nèka. Kaulâ berapa kali noro' molodhân, noro' tahlilan, kaulâ hak setuju. Kèng kaulâ ta' setuju mon tradisi budhu, tradisi mèskèn ètoro'. Mon sè rèng kanto nèka ghi' soghi, ter-pènter, pagghun ta' kèra bângal ta' aspal bupati. Kan sampèyan narèma, kèra nèka ètoro' terros nèka, ta' kèra labâ neng-enneng, ghi' terros sampon, terrossaghi bi' pon. Padahal neng hadis, "Ihris ala ma yanfa'uk, ajil wa la ta'jaz, ajil wa la ta'jaz." Au kama qol. Ambu ambisi sè bhâghus. Ambisi sè bhâghus. Dhâddhi kènto. Terros, nèka Ikaba, bâdâ pengurus èlantik. Mungkin ghi, sampèyan nèka nyangka Ikaba nèka padâ bân ikatan alumni pondhuk-pondhuk laèn. Nèka orèng sè ta' paham tabâtân nèka. Mangkèn nèka taon 2021 nèka kaulâ aghâbây kalender tabâtâ. Kalender nèka spesial banget. Bâdâ kata-kata kaulâ neng andhâ' kassa. Napa essèna? Kèca'aghi insyaallah kalowar, kasokan, bellè ta' kasokan sè bellè. Jhâ' juwâl. Jhâ' kèra ontong nèka. Memang lakar bhuto bellè ta' bhuto ampon, sè jhâ' ghi' polaghân. Nèka essèna persembahan untuk para ustad tabâtâ. Bâdâ fotona Kè Abdul Muhni teppa'na ghi' ngodâ, bâdâ fotona Tad Syafi'i ghi' ngodâ, fotona Kè Yasin Suruji ghi' ngodâ, fotona Ustad Zuhud Abdullah ghi' ngodâ, bânnya' kassa. Pas ustad sè mangkènan. Dhuk-pondhuk nèka biyasana ghun enga' keluarga dâlem tok. Padahal tabâtâ nèka ta' kèra-kèra mangkèn mosobung beliau-beliau nèka. Pondok yang besarlah pondok yang menghargai jasa pahlawannya. Dan bagi saya, tabâtâ, mereka pahlawan. Bagaimana kita melupakan mereka? Jhâ' sampèyan ngajhi kitab Ilyas lambâ' Jurumiyah. Kaulâ bahkan ngajhi nèka lambâ' ghi' kitab Taufik. Maso' polè Tad Baidi almarhum, Tad Aji, mangkèn sèdhâ jhughân. Bânnya' sèdhâ. Di situ mestinya kita nèka introspeksi bahwa kassa ghuru. Mon sampèyan nèka noro' dhâbu Sayyidina Ali, "Ana abdu man 'allamani harfan, in sya'a, in sya'a ba'a, in sya'a a'taqa," bân sapadhâna, ghi' nèka jhughân ghuru. Walaupun tentu saja mereka nèka ta' ngarep nèka, kaulâ yakin. Dhâddhi, kènto. Lah, tabâtâ nèka, mangkèn Ikaba alhamdulillah teppa'na cè' bânnya'an. Kèca'aghi nèka bâdâ Ikaba anyar polè, nyamana Ikaba, kamma ta' ghellâ' ta'? Jrengngè' Torjun, bâdâ Ikaba Omben, Ikaba Rampènang, Ikaba aktif, Robatal aktif, Kobânan nèka karena narkoba al-aktif, alhamdulillah. Bânnya' sè atobhât amponan. Serius nèka kaulâ. Tanpa, nèka bâdâ Tad Anwari di pengurus pusat nèka, kaulâ ta' maghi mènta pèssè ka na'-kana'. Pèssè nèka hanya boleh èpènta manabi untuk hana makan saja. Sampèyan nangghâ' Ikaba, onjhâng è kèyaè dâri tabâtâ bân bhirâ lè-alè nèka. Ta' Madhurâna bhâi ghi. Napa'a bhâi sè bâdâ dhâ'âr bi' kaulâ, sareng alè' nèka. Sampèyan andi' ko' pèndhâng, ko' pèndhâng pakalowar. Malah mangkèn bânnya' peraturan ta' ollè mewah ghâllu, nèka cè' mewah, kan, sekaligus molod nèka ta' napa sih. Molaè Tad Juri nèka kan calon DPR. Kan ambu pratèn ka sakancana. Lah, terros sampèyan onèng bhunten bahwa kaulâ nèka siap napa polè sampèyan. Makana ca' Madhurâ sanèka, sampèyan ta' osa nyabis pèssè, ta' napa. Sè pentèng akompol, sè pentèng ngajhi. Karna kaulâ nèka tamaso' orèng sè mèkkèr malolo. Mon dhâbuna sè nyaman kassa'. Wa qila hadza min Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, wa qila hadza min Abi Hanifah radhiyallahu anhu. Napa? Niltu hadza bilisanin sa'ul wa qalbin aqul. Tapè kaidah nèka mon ta' teppa' ngangghuy sampèyan cangkolang ka kèyaèna. Bânnya' orèng tabâlâccar ghârâ-ghârâ nèka. Cerewet nèka bâdâ tempat. Kaulâ nèka tamaso' kèyaè sè segghut èsala paham bân santrè. Ghârâ-ghârâ kaulâ ghu' Prabowo. Apa kaulâ koca' kampret? Dhâddhi kaulâ andi' gelar mangkèn anyar polè nèka, padâ bi' Oscar, Kadal Gurun. Kadrun. Empèyan kan ta' onèng napa tojjhuwânna kaulâ. Kaulâ nèka orèng sè menghargai betul proses. Kaulâ enga' ka dhâbuna nèka nè, sè koca' Ki Ahmad Mahfud nè. Apa'a bhâi mon ikhlas Allah samporna. Ikhlas nè. Alhamdulillah, kaulâ kala. Bân kaulâ move on. Bânnè orèng sè ngoca', tanya'aghi ghâllu napa tojjhuwânna. Napa tojjhuwânna? Kaulâ menghargai proses. Proses nèka penting sekali. Proses èawali kalabân niat sè bhâghus, proses hasèl nèka Allah kabbhi. Nèka, ngghi. Kaulâ termasuk kèyaè sè lebur memberdayakan santrè, bânnè memanfaatkan santrè. Kaulâ pèrsana nèka Tad Anwari bân Tad Rubu'i, dâ' remma carana mangkèn è Ka'bah nè sè masoghiyâ anggotana. Tentu saja kaulâ terro bân bhirâ nèka soghi, tapè kaulâ ta' terro soghi lèbât santrè. Santrè soghi lèbât kaulâ. Dhâggi' dhâ' soghi paghuna berri'â kita. Nèka dhâddhi soghi nèka dhâri bâbâ kaadâ' pas ka attas. Anèka mon pas Ka' Towan Juri dhâddhi DPR, kaulâ mator, jhâ' sombhâng dhâbâ tampon. Parèksanè. Sombhâng saos Kè Romli. Sombhâng saos sampèyan Kè Mas'udi. Sombhâng saos Kè Dul Muhni. Bâgiyân toko-toko dhâbâ nèka parajâ, dhâggi' dhâbâ rajâ jhughân. Apa napa, enga' ka dhâbuna Kè Mahfud. Bâdâ Kè Suratmo orèng Proppo nèka, ollè bantuan dhâri pamarènta. Wah, Kè Mahfud adhâbu, "La kala', Mo, kor sè rocè." Mon bâ'en, Mo, tadâ' sè nyombhângnga, mon engko' bânnya' sè nyombhângnga. Dhâbâ nèka. Alhamdulillah, sampè' mangkèn ta' bâ-tamba bângonna. Ta' masalah. Kaulâ ta' masalah andi' anu bâ'-jhubâ' ta' masalah. Sè pentèng ustad kaulâ dhâng-ghântheng. Khomastas nèka 100% dhâri Kopergu, koperasi guru. Bânnè dhâri pondhuk, guys. Kaulâ abângona mangkèn rèpot, nèka rèpot. Semuanya nèka karena apa? Kaulâ ta' terro andi' bângonan bhâghus. Kaulâ terro andi' ustad sè bhâghus, santrè sè bhâghus. Mangkèn nèka alhamdulillah, kèyaè nè ta' lora wi lebbi, kèyaè. Nèka mangkèn multitalenta. Luar biasa. Ra lora mangkèn, kèyaè mangkèn nèka multitalenta, masya Allah, sukses sebagai manusia. Santrè nenten. Torè, nah, mangkèn kaulâ ghâri' bâdâ Tegerjet, bâdâ pondhuk, nèka ghi' kaulâ dukanè polè bân kèyaè laèn. Ta' napa dukan? Bâdâ pondhuk andi' BMT. Bâdâ debt collector. Ayo tokang taghi sar-pasar sè bâdâ padâ bi' bank. Abârâ kan kalakowanna bank. Nèka kan mabudhu pèssè. Nèka èkalako, kèyaè. Kan nèser jing-bâjing, wah, nèka lako napa? Tim pilkada, tim sukses, kèyaè jhughân. Sano pèssè, kèyaè jhughân. Malah kadhâng sè bânnè bupatèna ghi', calon bupatèna ghi' jhughân padâ toko. È Madhurâ nèka mangkèn bânnya' calon-calon bupati kèyaè nèka mangkèn pas entar ka dhisaan nyabis ka santrèna. Kan tabâli' alam nèka, pon. Kabbhi sè èkalako, bahkan mangkèn nèka sampè' Tad Syafi'i ta' nemmo kalakowan nèka, karna gambus èkala' kèyaè kèya. Kan bânnya' orkes-orkes syar'i nèka mangkèn nè. Iyâ, mon sampèyan nakana shalawat ongghu lebur dâ' Kanjeng Nabi, ma' bu-tabbun, Pak, tangannya di atas, kan cangkolang. Kita lakon apa jing-bâjing nèka kira-kira? Sè multitalenta itu mestinya santrinya, kèyaè ta' osa wet-towet nèka. Masyarakat la perhatian ka kita. Cara memberdayakan nèka sè rèpot. Angkana sanèka lè, penyakit orèng pondhuk nèka naif. Penyakit mahasiswa arogan, pèkkèranna terlalu aromasa abâ' nèka bhendher. Santrè nèka naif. Pernah sakalèyan nèka kaulâ ollè isu nèka, èparcajâ bi' santrè nèka. Jhâ' Kè Hamid Tebettan pernah sakalèyan dhimèn Nompa' mobil Kijang, ngabbher dâri Sampang ka Mekkasân. Karna banjir neng Torjun nèka, abâ'na ngabbher, jhâ'. Ta' ngèdhing aèng bân ka'issa'. Dâpa' kaadâ'. Kebetulan kaulâ sala sèttong penompangnga. Bân ta' ngabbher abâ'na. È Torjun nèka bâdâ orèng pèlak pas ètoduwi jhâlân sè lobâng sè ka'emma, akhèrra dâpa' kaadâ' abâ'na. Santrè parcajâ bhâi sanèka. Bhunten, ta' saghânèka kèya, na'. Sehebat-hebatnya kita, ambu tawadhu. Secinta-cintanya kita ka ghuru, onèng okoranna. Kaulâ setuju bân sepakat bân Lè' Isbar ghi' bhuru bahwa bhunten nèka ghilâ hokom akli nèka. Nèka mutaharrik, dinamis. Kaulâ ta' pernah ngajhâri sampèyan lebur ka kaulâ. Ter ta' pernah. Mon pernah, ter sapora. Ri'-bâri' nèka bâdâ Tad Ruba'i ketua Ikaba nèka amit ka kaulâ. Bâdâ na'-kana' santrè Debata Ikaba, è Kedungdung nèka. Matèna orèng. Gara-gara ngoca'è kaulâ Facebook. Biyasa kaulâ ngoca' Facebook nèka. Kaulâ ngoca', "Kabâlâ salam dâri kaulâ, Tad, ampon." Kaulâ ta' ngajhâri orèng nèka lebur ka Tohir. Kaulâ ngajhâri orèng nèka lebur ka Allah bi' ka Rasulullah. Dhâddhi kèyaèna jhâ' baperan. Ri'-bâri' kaulâ èntarè orèng nèka alumni pondhuk laèn, mènta sapora karna ngoca'è Debata neng WA. Èsapora bi' kaulâ. Jhâ' olangè polè, ampon. Bâdâ polè ngoca'è Facebook, sampè' na'-kana' Malaysia nèka, bâdâ ketua Ikaba Malaysia nèka hadir, salam nyamana. Nèka sampè' candhek bi' na'-kana'. Kaulâ ghighir, jhâ' candhek toro' dinah. Tako' èpatè'è orèng, ra-kana' itu bânnya' mosona. Mon èpatè'è orèng, Debata sè todhu. Kaulâ ta' patè kenceng, ya. Anapa? Karna mon ghuru ngoca'è kaulâ, torot, nah. Apa serius nèka? Na'-kana' Ikaba dhibi' nèka, alumni-alumni nèka, bânnya' sala paham kaulâ. Ta' paham napa karep kaulâ. Akhèrra kan dhâddhi ta' saè. Kaulâ nyapora bhâi. Santai saos. Apa-napa? Nèser, kassa. Wah, kejjhâ' ghighir, jhâ' ghighir, wah, nèka masyarakat di rumah. Kaulâ tamaso' orèng sè cè' leburrâ kata-kata nèka, efektif, efisien. Lah, dakwah nèka palèng bhuto nèka. Conto, bâdâ Kè Bakir, Abdul Hamid Bakir. Nèka Kèyaè Banyuanyar, Kèyaè Debata jhughân, ya, pottrana Kè Majid, emba kaulâ. Beliau nèka dhimèn ngallè dâ' Kalibaru, abâdhi pondhuk Kalibaru. Kalibaru nèka minal ma'lum, èkasè bânnya' jing-bâjing sè ko-angko. Sobung Kèyaè Madhurâ sè pernah è Kalibaru lebbi 2 bulân. Ketika Kè Bakir nèka maso' dâ' kassa, bâjingan nèka la ngoca', "Ah, rè Kèyaè Madhurâ polè, palèng sabulân la ngalto'." Ta' onèng sè adhebbhi nèka panglima. Panglima perang sabilillah. Astar ka'dinto pas ollè 2 arè, èghâdhâriyâ bân jing-bâjing kassa, pas aghâbây acara rèmo, pocè' rajâna, kennèng bân ronggeng napa kassa. Napa nyamana? Gandrung, gandrung. Rajâ acarana. Rabu Kè Bakir. Duka. Jing-bâjing la arè nèko. Patè'èn marèn jârèya. Duka napa sè duka? Mon aghâbây acara, onjhâng kaulâ. Torè kaulâ sè nabbhuna, ètabbui bi' Kè Bakir. Pas ngoca' bâjingan mon rèya kèya ongghu, ya. Lah, pas ambu nèka. Nèka napa? Karna dhâbuna ghuru kaulâ, Pak Abdul Munin, napa? Bâ'ân ollè ghighir ka santrèna, mon la bâ'ân bisa ngala' atèna santrèna. Kaulâ alhamdulillah, ta' binè', kaulâ maambu kanca Debata nèka narkoba bânnya', sè maksiat bânnya', tanpa èsoro bi' kaulâ. Mon la empèyan la nyekka' ka atèna orèng, ta' osa pakè sorban sampèyan, toro' bi' orèng. Saporana sangghuy sorban. Bânnè ghulâ, no, bhunten, bhunten. Nèka, bhunten. Bânnè, bânnè, nèka conto tok. Mon empèyan nèka lakar bisa ngala' atèna orèng, ta' rèpot, kan. Bagaimana ra Siti Aisyah nèka pas duka gara-gara orèng ngoca' Nabi Yusuf, Nabi Yusuf, napa? Jhâ' sakèng mereka tahu tang lakè, makè ka atèna ketthok. Kasella. "Wa qatta'na aydiyahunna," kasella. "Wa qatta'na qulubahunna." Ta' tarèma, ka'dinto. Sakèng lakar lebur ka Rasulullah. Ah, kan saka'dinto. Oke. Terros. Dhâddhi pemberdayaan ka'dinto bânnya' macemma. Sekali lagi kaulâ mator, kadhâng-kadhâng kaulâ nèka saporana, kaulâ bânnè kèyaè sè biyasa ngapallaghi. Kadhâng apidato kassa padâ bi' apa la sanemmona. Karena mon ngapallaghi nèka kadhâng pas kenceng semangatnya nèka mempertahankan. Bânnya' lè kèyaè-kèyaè Madhurâ ka'dinto apidato nèka semangatnya mempertahankan. Bagus semangatnya, mempertahankan masyarakat pagghun saè, mempertahankan akhlak sè bagus, mempertahankan enga' ka ghuru bân sapadâna, tapi sekaligus juga mempertahankan masyarakat pagghun miskin, mempertahankan lorong pagghun rosak, mempertahankan aèng ta' lem nemmo. Mempertahankan itu bukan seperti itu. Di situ dipertahankan monggo, tapi tingkatkan yang lain juga. Orèng-orèng liberal yang ngoca', Rasulullah itu kan dia pluralis. Di ka'emma sè pluralis. Rasulullah neng Madinah ka'dinto la karè apolong bân rèng Yahudi, Nasrani, sempat apolong, tapè bân arè ta' pernah ambu bân Rasulullah èajhâk Islam. Akhirnya sukses kan Rasulullah kan? Ketika akhirnya yang terjadi kemudian haram nèka, haram kaangghuy orèng non-muslim. Kaulâ ngoca' kafir tako' ta' ollè. Ya, mangkèn kan macem-macem. Dhâddhi, ada dakwah terros nèka ta' bu-ambu. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam nèka ta' kèra tadâ' sampè' akhir zaman. Kèng kaulâ ngutip perkataanna Kiai Haji Ahmad Dahlan, ada jaminan Islam selalu ada di muka bumi ini. Yang tidak ada jaminan Islam selalu ada di Indonesia. Empèyan yakin Islam pagghun bâdâ neng ka'dinto? Pagghun ra, Islam karena apa? Islam ra, maca syahadat, èngghi, dâlemma. Islam ra, kalakowanna. Lah nèka masalah. Empèyan bi' kaulâ nèka bân arè ngalèbâti napa nyamana fase-fase sè tanpa kita sadari, aobâ terus-terusan. Lambâ' bâdâ peneliti nyamana Ster, sapa nyamana, Jur? Ster Kerembek. Nèka peneliti pesantren, mengatakan begini, sebenarnya pesantren itu, salaf nèka, itu berubah. Cuman saking halusnya perubahan itu, sehingga orang-orang tidak paham pesantren berubah. Mangkèn nèka terbalik. Malarat menemukan pesantren yang tidak berubah nèka. Paradoks. Ngajhâri tasawuf, tapè andi' BMT. Ngala' ka Jakarta dana, apa nyamana? LPDB. 6% bungana. Èjhuwâl ka orèng 24% bungana. Dâri mana nèka? Anèka mon tasawuf kasala rajâ nèka. Ta' kan bânnya' mungkin orèng-orèng pesantren, tad-ustad nèka andi' proyek. Mungkin mon ghenna, ta' ghenna. Lah, nèka napa kata paradok nèka? Imtihan, saporana nèka ngrèskès kopèng kaulâ, nèka nampu kaulâ mator. Anapa? Kawâjibhân kaulâ mator. Ngajhâri na'-kana' nèka kabhâghusân. Yahrumu ikhtilat, al-ikhtilat bainan nisa war rijal. Selama setahun èajhâri nèka neng madrasah. Dhâggi' dina imtihan, pas apolong lakè' binè', kèyaèna sè nyoro. Dâremma nèka janakan. È Sumenep nèka, manabi ta' sopong jhârân kènca'an bânnè imtihan. Kaulâ atanya, bârâmpa jhârân kènca' ghânèka? 2 juta sèwana ra. Kèyaèna satengnga juta, torè naka. Kamma bhâghus orèng kaulâ nèka sè ngajhi bân jhârân ka'dinto. Tong-ètong kabhâghusân jhârân dhâri kaulâ nèka rajâ andi'-andi' tèmbhâng kaulâ. You know? Torè naka. Kita banyak salah berpikir. Kadang-kadang kèyaèna kan sangat, sangat lagi husnudzon banget lagi. Dhâr-mandhârân sampèyan dhâr kabbhi dhâddhi kèyaè. Amin. Dhâddhi orèng alim. Amin. Soghi. Amin. Santrèn 1000. Tè-bâtè 12.000. 1000 bhâi santrèn, 1000 bhâi. Pas dhâddhi kèyaè kabbhi. Lah, mesti mondhuk sè. Mon pas orèng kokop nèka sè mondhuk tè-bâtè atosan nè, pas dhâddhi kèyaè kabbhi. Nèser Kè Romli nèka, nèka maksudnya apa? Ah, possa' saèngan nèka, Pak. Torè na pèkkèr, kan. Kada ayyakuna mustahilan. Andaipun nèka terjadi kasokan Allah, bisa. Akan lambâ' carètana, anapa sètan nèka ma' kècèk? Èsoddhu' bân Nabi Idris, ya, Bang. Anapa atanya, "Bâ' bisa Allah maso' dhunnya bhumè rèya ka jhârum?" Èjâwâb, "Bisa, sampè' cocok." Anapa? Bisa èpakènè' otabâ jhârum èparajâs. Sakènto, wakilla sakènto, ada ustad. Na'-kana' nèka bhuto dhâddhi cem-macem. Makè la salèm-alèm orèng. Ah, molè dâ' kokop. Apidato pagghun Kè Romli nè. Atahlil Kè Mas'udi pagghun nè. Sapora. Dhâddhi, beri keahlian lain. Nèser kan kita melahirkan pengangguran-pengangguran sè berkualitas nè. Alah. Ta' parcajâ, nè, bâri' sakonè' malah sanèka, lho. Fantasyiru fil ardi. Nèka tema pakan ngajhi mangkèn nèka. Fantasyiru fil ardi, napa? Sharing usefulness, ya. Sebbhâr nèng man-ka'emman nèka. Sampèyan ta' endâ'. Antara èbuwâng Kalimantan dâ' ka Pontianak atau dâ' Papua, ètugas ka Jhâbâ, mèla stres rèng towana. Adhu, ghulâ sampèyan nèka mabâsara. Kaulâ mangkèn nèka betul-betul stres ngadhebbhi kabâdâ'ân mangkèn nèka. BPDC Kerabu, nèka kabâdâ'ân sè pro kontra sapadâna. Kaulâ hanya mikir sèttong hal saja. La rèng-orèng non-Islam ghi' ta' la ghellâ' mangkèn. Torèna sadar, ka. Dâ' ghunana, saandhâ kita kompak napa bisa aè. Kaulâ tegas ngoca' nèka, kaulâ ango'ana moso Dajjal. Kor kompak kita. Ètèmbhâng moso Iblis kita kompak. Musuh terbesar kita, ya kita sendiri. Noro' karor, bânnè karrar. Bayangkan, kaulâ embu' rèng Bhângkalan. Ghuru kaulâ rèng Bhângkalan jhughân. Èsoro atokar bi' rèng Bhângkalan. Dâ' remma carana sè atokar? Èlmo padâ sèttong dârâ. Sè ngajhi jhughân samè nèka torèna ka. Napa ontongnga? Sampèyan terlalu banyak buang waktu untuk nèka. Hal-hal ta' penting nè. Enten ta' kaulâ ta' pegghel nèka biyasa nè. Emang penekanannya lebih nèka. Sudah waktunya kita bangkit. Serius, sudah waktunya kita bangkit. Sampèyan mon atanya'a kaulâ mangkèn, sampèyan ma' noro' pilkada Sumenep, ra? Pilkada Jember kaulâ noro'. Kaulâ noro' mosona sè mèra. Kaulâ noro'. Anapa? Kaulâ andi' ghuru bânnya'. Bâdâ ghuru kaulâ nyamana Kè Dhofir Arab almarhum. Almaghfur lahu. Sèttong arè Kè Dhofir nèka noro' ta' èparèngè patabârân kalèbunan, kalèbunan ta' kalèrowa, kalèbunan atau bintang. Sala sè kalèbunan kasogi mennang. Ta' kasokan. Kaulâ atanya dâ' Kè Dhofir. Apa nama ta' noro' kalèbunan cè' saè? Tako' ra kaulâ ra, tako' sè adzan nèka kèyaè, sè akomat ustad, sè ngèyomè bhâjingan. Nèka cerdas. Dâlem nèka artèna. Can kaulâ mantep tegghu' bi' engko', engko' ta' noro' kalèbunan. Ollè sabulân Kè Dhofir engko' kalèbunan polè è Bujur Tengnga. Bâktona marè carok. Sè tegghu' kala. Mèskèn kala. Ajunan sabulân dhi' bâri' adhâbu, "Sobung kalèbunan." Mangkèn ma' neggu'. Napa dhâbuna? "Nèka orèng bhâkal kala, ra. Mon kala acarok. Mon kaulâ sè neggu', kaulâ sè kala, kaulâ sè todus, orèng ta' acarok." Sampèyan kan ta' onèng, tanya ka roma. Sè husnudzon sampèyan, kaulâ nèka lebbi onèng, insyaallah, napa sampèyan. Kadhâng-kadhâng na'-kana' kaulâ ghilâ kadhâng, Ra Tohir dipengaruhi nèka, Ra Tohir nèka semma' ghâllu bi' Tad Juri, ya, manabi paham, ghi? Kaulâ pènterran bi' Juri, serius nèka, Pak. Nèka makè S2, kaulâ ta' andi' gelar S2, tapè mon adebat siap. Enten serius, kadhâng-kadhâng bânnya' serius, tanya ghâllu. Ketika kaulâ tanya'aghi, "Ka'amma bhâghus ra FPI bân NU?" Jawab kaulâ, "Ukurannya bânnè nèka, Mas. Ukurannya nèka Allah bi' Rasul. Jhâ' fanatik sèttong bhârâng. Man mata 'alal ashabiyyah mata mautal jahiliyah." Jhâ' fanatik. Kata-kata jhâ' fanatik. Fanatik ka Allah bi' Rasul, titik nèka tok. Sampèyan mon matè nèka ta' kèra tanya'aghi, partai napa sampèyan? Karena jelas, kassa' kaulâ andi' kètab nyamana Al-Ibriz. Mon sampèyan terro onènga, sighat asli su'al Munkar wa Nakir bis Suryani fi hadzal kitab maujud. Orèng makro mama sampèyan. Ah, lanjhung nèka. Intina bhâsa Arab napa? Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka nèka. Nèka kèng bhâsa Suryani. Ta' osa apa lagi. Otomatis. Sobung wa ma, napa nyamana partai bhâsa Arab nèka? Wa ma jam'iyatuka, sobung. Wa ma thariqatuka, sobung. Thariqah sè mangkèn sè bânnya' èlangkona karè thariqah. Abâ' lambâ' nèka bâdâ santrè Al-Hamid ka abâ', abdhina nyo'on idin entara dâ' ka Camplong noro'a thariqah. Dhukana ya, napa? Thariqana bâ'na jiyâ ngajhi. Thariqana sampèyan nèka napa? Ghi sè cokop sampèyan, thariqah nèka pon. Ta' osa bâdâ nyamana. Ghi sè gayana sampèyan kadhâng. Kaulâ andi' na'-kana' na' buwâ nèka. Ollè sabulân satengnga maso' jemaah tabligh. Nèka kan celleng duwâ'. Atanya kaulâ, "Ma' la celleng, Bu, andi' bâri' bhunten?" "Abdhina todus, ra, sè laèn celleng kabbhi." Dhâddhi, asojud ka, napa nyamana, semen, pas nèka hakim kaulâ. Oh, iyâ. Iyâ. Kèyaèna sampèyan Abdul Hamid nèka, ghi, kol 2 malem nèka molar jâgâ. Asa tahajjud, asa. Pakè napa? Lama' tebbel, asa. Ta' peddheng sakalè. Kaulâ mator. Apa nama subuh lambetta? Teko terro alem. Apa kaulâ nèka molar? Dhing shalawat nangès, kèng ghun bhidhâna shalawat dhing pè-seppèn. Sampèyan mon neng jam'iyah jhâ' shalawat, wah, nangès, dâ' torèna. Mon lakar khoso', jhâ' nangès bânnya' orèng, katowan. Sampèyan nèka padâ bân orèng Indonesiaan. Maso' ghâdhi presiden. Lah, ma' tepuk tangan napa? Ajâgâ jalan raya, wali kota terbaik. Pèkkèrna, Sayyidina Umar nèka blusukan jhughân, tapè tanpa bâdâ kamera. Ma' bisa orèng sè mengadepkan bupati, napa bupati blusukan, gubernur blusukan. Dâri ka'amma sè jhânjhiyân bi' wartawan. Torè nangghuy, ka. Orèng kadhâng sampèyan nèka can Gus Ipul, la pidato è adâ'na santrè, paham, jawab, "Paham, paham, percaya, percaya." Sampèyan gampang tipuannya memang. Santrè gampang ètipu. È roma kaulâ nèka bâdâ santrè dâri Jember, nondhu' sa. Tengnga jhâlân kan nondhu' nèka. Tanya'aghi kaulâ, "Nondhu'?" "Èngghi." Oh, nèka idaman nèka mon ka kèyaè-kèyaè sè berpikir biasa. Kaulâ bhunten. Orèng kèra nèka nè ghâmpang dâlâna biasa. Santrè binè' nè sè tako' ka kèyaè, nèka ghâmpang pacaranna. Ghâmpang èco-koco. Ghârâ-ghârâ nèka nè kèra olara bânnya' sè lap-helap. Lap-mahelap maksudnya. Anapa? Nèka bânnè ta'dhim, tako'. Mon ta'dhim nèka, sè ko'-tako'en ta' menghilangkan daya kritis kita. Onèng, saudara. Terus, dâ' remma, saudara, bhunten ta' nyo'on pangapora, abdhina kèng ta' ollè kènto. Nèka ta'dhim. Bânnya' conto nèka. Imam Malik bân Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, Imam Ibnu Hambal. Ta' padâ ta' napa. Kèng tadâ' istilah arasana nèka. Tadâ' istilah ngoca' tadâ'. Karena mereka ikhtilaf fima yajuzu al-ikhtilaf fihi. Bân ikhtilaf mereka nèka bit takrim wa ta'dhim wa tauqir. Jhâng kata pendidikan karena nèka sè bangsa Islam. Empen amaèn sepak bola sao. Coba olatè TV kassa'. Ronaldo nyo'on pangapora, lè, nyodhok wasit sanèka kartu. Wasit nèka perwakilan Tuhan neng lapangan. Empen la nyala wasit ajâ èokom. Wah, kèyaè ma' ngoca'-ngoca'. Kamma pèkkèrna. Empon la kritis ta' napa, kèng bâdâ takramana. Mator napa teppa'. Ketua IKABA mangkèn Saudara Bang Soleh nèka luar biasa. Serius Soleh ongghu, Mas. Kassa' pernah aghâbây onjhângan, onjhângan, anu, imtihan, dhin dhibi'. Kaulâ sè aberri' bâkto. Kaulâ ta' hadir, kaloppaè. Romana ma' semma' palappa. Ta' maènga', ta' SMS, adâ' remma. Kaulâ manglo, "Tad, kaulâ terro entara, Tad. Empèyan soro kaulâ endâ' malolo." Anapa ta' SMS? Napa jâwâbbhâ? "Ka'dinto kepentingan abdhina pribadi, Kèyaè. Bânnè IKABA. Tako' abdhina SMS." Nè, ketua sampèyan mangkèn. Ta' mènta'an obâng, ta' dâ' remma. Sè mobil sè obâ bâghântheng ngredit nèka. Bhunten ta' mènta obâng, karena ngredit polana sè APV lambâ' nèka mogok malolo. Sakalèyan mogok neng daerah Wonokromo cè' todus. Akhèrra èmellèyaghi kredit. Nèka bân bulân la bâdâ sao sampè' na'-kana' IKABA nèka bânnya' nyombhâng, ada bâdâ grup neng WA sasombangan untuk mobil nèka bâdâ. Tapè kaulâ malah senneng karena nèka. Tapè bhunten nèka karena pondhuk mèskèn. Parcajâ, nah. Kèng kaulâ ngoca' ka sampèyan, "Khairul buyut baitul harair." Saghus-bhâghussa roma, roma rèng mardhika. Tad juri nèka biyasana mon abhânta cè'-kecca'an. Dhing apolong mattowana ta' kecca' sakalè ghellâ' orèng. Serius, kaulâ nèka bisa mengklaim tebhâten nèka ta' andi' otang. Partai kamma sè ngakowa? Gerindra. Rè-bâreng kaulâ telpon Pak Muzani, "Ra, jadi penasehat DPP ya, Ra?" Kaulâ jawab, "Saya nggak tarik masuk partai, Pak." Gelora, kaulâ bânnè Gelora. Na' buah kaulâ bânnya' maso' Gelora, karena mereka butuh partai. Itu aja. Partai ini kan tak lebih dari kendaraan. Kendaraan yang dipakai untuk nèka. Ta' osa bhântana bânnè, nah. Partai Islam mangkèn nèka ronta' karon kadhâng. Kaulâ ta' fanatik ghânèka. Kaulâ ta' maso' partai. Na' buah kaulâ èyatorè. Karena memang kita butuh keberagaman kemampuan nèka. Ta' nèng anu nèka. Islam nèka maso' ka WC nèka èyator. Napa polè politik? Sampèyan onèng, Snouck Hurgronje kassa' andi' pamikiran sè luar biasa sampè' bisa makala orèng Aceh. 25 taon lebbi lho perang Aceh nèka. 30 lebbi malah ta' pernah kala. Kala gara-gara nèka. Napa kesimpulannya? Biarkan Islam itu kalau hanya secara simbol dan perayaan. Tapi kalau sudah masuk ke politik dan pemerintahan, buang secepatnya. Èpatè'è kèyaè Aceh nèka, hulubalang sè bhunglè-bhunglè èpaodi'. Islam èparajâ neng masjid, neng napa. Tapè kèyaèna èpatè'è. Substansi Islam tadâ'. Lha mangkèn sè ka'dinto jhughân. Pas ta' èkobâsa'ana. Mangkana politik nèka ngèrèng dhâbuna Kè Haji Sahal Mahfud kassa'. Maaf lah, apa? Sampèyan onèng, kaulâ andi' seluruh koleksi kètabbhâ Kè Haji Hasyim Asy'ari. Kaulâ termasuk penggemar berat. Sala sèttong kètab panèka adhâbu napa? Beliau duka pas adhâbu aghâbây kètab sanèka anè. Adâ' padâ panèka. Èssèna napa? Duka polana bânnya' dhuk-pondhuk madrasah aghâbây molodhân ta' ghenna. Dolal. Napa? Bâdâ penca'an, lakè' binè' apolong, musik bi-lebbiyân, mon sapadâna duka. Kaulâ andi' kètab. Sè bhâghus nèka molodhân napa? Carèta'aghi riwayat Rasul. Pas bâdâ dhâ'ârâ ghi' sakonè', pas mola ka terpaksa pakè musik sè sopan, sè patot, yaliqu bihi. Bâdâ nèka, nèka muttafaq nèka. Lha, Ustaz Mahfud nèka adhâbu saka'ènto, "Kalau pesantren ikut politik, cari yang high politik, as-siyasah al-ulya. Bânnè siyasah sufla. Bânnè low politik, politik sè tingkat tinggi. Napa politik untuk kemajuan Islam, lagghu' sè jelas visina. Bânnè politik sè ghun praktis, ghun nyarè jabatan nèka, to." Kaulâ calon bupati mampu, kaulâ mennang. Kèng jhâ' èngghi. Bânnè kènè, bânnè kènè kaulâ. Na'-kana' mahasiswa adhâbâ kadhâng ngritik kaulâ, sampèyan ghun adhâbu tok, ra. Ngèrèng abângon. Abângon apa kaadâ'? Mon kaulâ èkritik polana ta' abângon ghâlâdhâk, berarti sè ngritik ta' ghenna, nè. Mon pas kaulâ andi' ghâlâdhâk, berarti andi' proyek, dong. Pembangunan mental, torè. Ta' osa nyamaè. Ta' osa revolusi mental, ta' osa revolusi akhlak, ta' osa nyamaè. Pola obâ dhibi', ibda' bi nafsik. Kèng masalana mangkèn nèka, mampukah kita? Bisa enten sampèyan nèka mewarnai Bhângkalan nèka lebih bagus? Ampon, bânnè masalah obâng nèka. Obâng nèka penting, tapè sè lebih penting bâdâ lebbiyan bi' obâng. Kaulâ rugi sanapa ketika aboikot produk Prancis? Kaulâ penggemar fanatik Aqua. Oh, bânnya' masalah rugi sara. Tapè tolès bi' kaulâ, ada sesuatu yang lebih berharga dari bisnis nèka. Mon Rasulullah sè koca'è napa? Ya, terkutuklah kaulâ ma' ta' noro' ngoca'è kèya. Itu pun hanya nèka sè bisa kaulâ kalako. Makanya di atas segala-galanya nèka pagghun Allah bi' Rasul. Nèka tok tegghu'na marè, pon. Lah nèka Ahlus Sunnah wal Jamaah sè teppa'. Rasulullah, Allah, sahabat ghânèka. Ta' osa pakè embel-embel nyama bân saparè, nèka belum tentu. Oke. Terakhir, marè nèka èyatorè tanya. Yâ, kaulâ ghi' akemmè ghâllu marè. Jeddhing apa, dhu? Semma'. Jadi terakhir nèka, bânnya' du'ana. Kaulâ nèka cè' parcajâna barokah. Wallahi. Barokah nèka bâdâ. Kèng mon empèyan parcajâ barokah, empèyan lebbi parcajâ dhârakah. Empèyan onèng konsep è hadis, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Empèyan parcajâ ghânèka, empèyan lebbi parcajâ bahwa sè èkoca' nèka bâdâ kabhâlikanna. Ponapa pertamana? Napa? Amalin apa namanya? Napa hadis ka'dinto? Amal jariyah ka'dinto. Shadaqatin jariyatin, terus ilmin yuntafa'u bihi, waladin shalih yad'u lahu. Coba, balik nih. Mon illa min salasin nèka, sè pertama shadaqatin jariyatin. Sè pas mangkèn terjemah dengan bebas, amal masjid. Sehingga ketika bâdâ orèng lèbât ka masjid, "Amal, amal, amal, amal." Kaulâ tegghâ tobuk. Dâri roma kaulâ ka Antoni makè 100 amal bâdâ. Bân kassa' ta' osa nyarè basul masail ka amma, semma' ka haram, kassa'. Karena dus no dusi. Sè kedua, aganggu ka torik. Mon fatwa-fatwa kassa' ghi' kèra nèka, pon. Pas masjid tè biyasana ciri khasnya sama. Ghântheng masjid tè kosong essèna, jeddhing ta' patè saè. Bânnya' sè najis. Nèka dhâbuna Syekh Asy'ari, "Wa min asyratis sa'ah yatabaha fil masajid." Bânnè kosongaghi masjid. Mon empèyan parcajâ sadekah jariyah, empèyan jhughân lebbi parcajâ maksiat jariyah, maksiat sè ajhâlân. Empèyan ngajhâri na'-kana' la'-dâla', pas katagihan na'-kana' nèka, pas terros nèka terros, empèyan dhusa sampè' sabila bhâi. Ta' dâgghâ nèka ambu bân korban-korbanna. Hah. Waladin shalih yad'u lahu, waladin talih lam yad'u lah, samè jhughân, sampèyan mèlo kèya. Mon parcajâ barokah, parcajâ dhâlâka. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Kèng barokah nèka napa kadâ'? Bâdâ ketua IKABA Bandung nèka, nyama Nur Hawi, ajhuwâl soto nèka. Tanya'aghi bi' kaulâ, "Bân bârâmpa ollè ontong per soto?" "5.000, ra." "Adhu, sè andi' pèssè satengnga juta, bân nabung pajhât 100 soto, dong." Lawan pengajian sekalian. Pas ajâwâb, "Ghulâ alhamdulillah, ra ghi' ollè barokah." "Barokana sapa?" "Barokana ajunan." "Kanapa?" "Abdhina ollè ajhuwâlân neng dealer Toyota neng daerah Pasteur, ra. Nèka malarat sè ajhuwâl ghânèka, ra. Gratis salaran. È adâ'na dealer rajâ, ra. Ghulâ ollè ngala' aèng dâri anu, ra. Nèka barokah, ra. Ghulâ ta' èpènta'è sèwa, ollè nyabâ' korsè barokah, ra." Ghulâ pas ajâwâb, "Mon barokah rè ajhuwâl soto, ko' ta' endâ', jâ'." Paham maksud ghulâ? Dhâggi' mèn sala paham polè, maksud sala paham. Pèkkèran ghulâ nèka asline ya sami saos, cuma kadhâng bahasa kadhâng gus-baha'an nèka. Sè maksud ghulâ ta' endâ' barokah napa? Ma' nèka lècèk nèka. Ma' onèng jâ' soto nèka barokah. Barokah nèka molaè ghulâ ghi' kènè' sampè' mangkèn ru-ghuru ta' obâ. Khairun ilahiyyun, kabhâghusân sè bhângsa Allah. Tapè ma' èjhuwâl barokah nèka, ma' dhâddhi komoditas. Barokah mineral water, è Jember bâdâ. Kadhâng dhuk-mondhuk nèng andi' toko nyamana harga murah, barokah melimpah. Sè ta' berri'. Torè tanya, sè ta' berri'. Ta' jâwâb, kan? Di antarana ca'na ghulâ sabâb anapa orèng mangkèn ta' patè bisa umroh dâri Indonesia nèka, èngghi ghârâ-ghârâ patè umroh nèka jhuwâl barokah. Abu'-rebbhu' umroh, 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 abu'-rebbhu' ngobâlâ nèka kami melayani Anda, padahal ka sè ngarep ontong. Sudahlah, akui saja nèka bisnis. Nèka lebih barokah ètèmbhâng sè ngako barokah. Dhâddhi, konsep nèka mèn anu kadâ', khairun ilahiyyun. Bânnya' ulama, kadhâng-kadhâng satu sisi sih. Bâdâ Gus Ba adhâbu, "Iyâ, mon ta' ètarè jhân sara." Bâdâ kèyaè laèn adhâbu, "Iyâ, palèng jhâ' la dâ' iyâ tok la." Wor ka Omar Roqi, "Roko' bhâi, sojud dhâggi' èhlas, èhlas matammo ghulâ kèya." Èngghi, nèka jhughân pèkkèran sè samè è Madhurâ nèka. Mon semma' ka kèyaè, insyaallah ollè syafaat. Walaupun syafaat nèka ghuru Rasulullah. Mon semma' kèyaè, mungkin èsapora dhusa. Èngghi, sè semma' ampèyan ka kèyaè, semma' ka orèng wali, mon lako ma'siyat pagghun, hayhata, hayhata. At-taubah wajib, wa tarkud dzunub aujab. Sè wajib ta' lako dhusa. Tobat wajib, wajibân polè ta' lako dhusa. Ampèyan semma' ka kèyaè, ma'lè semma' ka Allah, tapè mèn lako ma'siyat nyakè' Allah. Paradoks. Kamma sè mandiyâ. Adhing kèra mangkèn tetepan laèn nèka, akhèrra pas entar ka roma kabbhi. Napa sè pènta dalail? Dalail sampèyan nèka bhâreng bi' amal sampèyan. Dhâbuna Kè Ali Masyhuri napa? Èlmona orèng ta' dâpa' ka atèna, dâpa' ka cèthagghâ ketthok. Nèka mon dhâbuna terakhir pangotip kaulâ, dhâbuna sèra nyamana Abu Hanifah, "Paalem bâ'en pabhâghus. Mon alem metthok, sètan aleman bi' bâ'en." Apa sètan nèng alem, lho? Sètanna Gus Baha, asal tafsir pènter. Sètanna kaulâ ghi' padâ onèng bal-balan. Sètan, kan sètan nèka jhughân mengikuti. Èparèng bi' Allah ka sè solak. Mangkana mon lakar sè terro salamet dâri sètan, abâli ka sè andi' sètan, sèra Allah. Usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Nyo'on pangampora, korang lebbina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.